muaj mob no ces mus nqa tog niag ntsuag qaub los ua, ua tau ib thoob niag ntsuag qaub rau tod. Tsis tau pais xyuas seb puas tau qaub. Cov no ua ntsuag qaub qab dua cov North Carolina. Qab ib yam cov nyob hauv. Kuv twb tias kuv yuav ua li lawv ua tid, cov niag Suav lawv xuas tias zwm zwm no. Es cas nws nyuam qhuav dam kiag rau nej xwb os. Cas niag ntsuag siv ntws ntws lawm. Es peb coj los ziab tshav no ib hnub. Kuv tias nej yuav av ces yuav cov kom muaj muaj ntoo es thiaj muaj ntxoov ntxoo. Tau yuav ntawd kom ua nram qab thiab ua qhov yuav tso tsev ntawd los sis muaj hauv tsev mas tseem muaj ntoo. Nyob do du xwb mas kub, nej tsis muaj ntxoov ntxoo mas nyob tsis tau. Tshav kub kub. Ntxawm Vauv nkawd mas nkawd tseem yuav cog ntoo rau nkawd daim av lawm. Nkawd tau ib nyuag qhov ntoo es, ib nyuag kug ntoo es nkawd luaj sam thiaj rau hauv mas nkawd mas qhuas tsis qhuas. Muaj ntoo ces yeej txias los ntau li. Tsuag xyoob qeej yooj yim, ci kiag qhov cub ces noj kiag. Tab sis mus txog tid peb tsis los noj li. Koj yuav tsum mus lub caij uas hlawv teb mas thiaj tau noj. Koj muaj nqaij no mas tsis ua qaj li, koj cog rau ntawm qhov rooj zov mas twb tsis ua qaj lawm thiab no. Puas yog?